Kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an abang pu bangphi aphan sitame pini adap abirta along pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini adap abirta angton pen arju-ik tha. India adet along penang an keduk kelak aphai ke-ong munak ajok amethang ahem kedoji adim anta chikim un vangve. Sorkar atum lahei kadokave alam mathasi keboidet ahemtun atum aphan lakh isi ra suri thomkep ahem kimrang pibomlo. Lason apor ahut Nijang Karbi Anglong Amreng constituency angkang Arnam Teplong arong arat atum penang an sorkar ahem chepalongdunlo. Sitame lahai ahem kekim kerang kapangchengpo lake 2019 aningkan penlo. Sitame pining 2022 aningkan antame patang pipedet. Rong arat atum mate ahem ahemphu pen kethan ke penang an ahem kekim kerang atum lake Moina Kropi, Rajesh Ram Chauhan lapen akaprek kaprek a-contractor atumsi kekim kerang pon pusi than. Pinpur me kedamtang arni PMAY ahem kekim kerang kapatang pipe a-contractor atum police arideng sitame kachingnang thekponlong. Sitame pini arni anta Amreng constituency angkang kekim kapatangte atum aphan nep ingnangne. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum langding puma pusi rong arat atum pen karju pado. Lapen prapjin pen lahai ahem kapatangji aphan ta kachiningri pado. Nangli men kopilo? Raju Bey. Konat arong lo la, ha? Ronghang arong. Ronghang arong koloso arong lo? Laso Arnam Teplong Ronghang arong. Arnam Teplong Ronghang arong dei. Chala nangli hem, non la aiwai ahem, nang ahem. Ningkan ko-an lo, laso labangso ahem? Non anta ketangtedet. Arjuding piklo. Amat la doma ang pilo mane nangkimki dere. Amat bidi si latum offline bikok pu anta neli pharo pho poisa anta kakuli aphan pila. Amat nangkuli laso puta ke abide. Ahem nanglele. Amat labangso ahem nangle chit, ikim parin pha. Labangso ahem komat lo ikim ke? Laso ahem kekim contractor ke ha? Bahini do ladak. Nepali pen. Division Arleng inut. Nangpar ke Bihari inut do. Kalite labangso ahem contractor he komat lo? Lahai lo. Bang. Bang he. Amen nangputhek ma? Division. Division Bey. Anpar ke Gobras. Nepali lo. Anpar ke hala inut ma Rajesh Ram. Rajesh Ram. Labangso ahem kelongdun nangli men ma? Neli men. Penang penang kan kono labangso ahem ketangte? Ketangte ke 2 bosor dolo. 2 bosor. Ningkan hini dolo dei. Labangso ketangte aphuthak nangli la contractor atum aphan pine lamthe kapali dolo ma? Dolo. Pilo latum nangchechakdun? Latum aphan nangchechakdun ke mo chiklo. Non nanglele lang, netum lason longle lang pu ma poisa anta ulai pon thai. Poisa ulai, ulai thailo? Pon thailo first phase abang ke. First phase abang poisa ulailo? Oh, nelitum dunde pin pensi, kini an bank account pipe pinsi abang poisa ulai pon thai. Amat nelitum check damlo, poisa ave. Gram Sevok ma lo laso labangso ahem kimvoi ahut? Gram Sevok. Hala Ingleng Sangho. Ingleng Sangho. Hala Kheroni hai. Kene Matikhola la Don Bosco pen damchet hai. Accha la, labangso la tangka ka-ulai pu, labangso la bank along pen tangka ka-ulai dampo ahut, batai ko-an lo nangli kachidun long bate, kachinidun nangli ahin ba chinidun. Labangso ahem kekim atangka. Batai sita dunde pin la. Batai si dun pin la. Ke, kepudunji pu abang ke, kelongtang ahem abang ke, patang daptang nangpo. Pusi kepudun le, sorkar ahin pen. Amat sorkar abang ke bhubi, contractor atum ansi adun chichu en. Accha la, labangso ahem kekim atum he. Labangso ahem kekim atum. Non la chiklo ejon bate chiklo ejon aphrang lason nangli pen kachingki do ma kopine? Ave, ave. Ave. Ningkan ko-an aphrang lo nangli latum pen kachingki thulong ke? Laso ahem abang ke ahok si nangthan ni. La ningkan isi angbong ke nelitum chingki longle. Amat hadak tangka cho-et jade puta chinine. Ita nangpaklolo anut kaprek division B pen Gobras atum. Nangpaklolo, amat latum abang account check damlo, poisa nang-ulai pino first phase poisa pulo, ulai dam ahut ke tangka ke hala kini abang chodetlo. Rajesh Ram ba. Ha block office pen do. Sonsi nangji kali bi. Labangso ahem non ningkan hini detlo mati di. Non pen ningkan kethom ta dothupo masi. Ningkan thom dolo. Ningkan kethom lo. Amat non nangli kopilo puji labangso ahem nangpetang pithu vek nangji pu tong nangli kipu ma, bate pu-an padokok nang ma. Pulo, neli koson patang nang? Nangpo pusi pulo. Patang nangpo di. Dhansiri along ta Dhansiri Cluster Level Federation atum pen patirpi ponsi Azadi Ka Amrit Mahotsav Har Ghar Tiranga Jamek Paipai niphai 11 arni kapaman pon abirta nangle. Bharat Swadhin kelong 75 angdeng along pachetongdun pen Azadi Ka Amrit Mahotsav Har Ghar Tiranga Jamek BMMU Lumbajong Block kaparlo Dhansiri Cluster Level Federation atum pen ta Dhansiri along Jamek mesen pen kapaman pon. Laso ajaimek along ongdung atum chetodunsi armu chejeng ta padopon. কেইদিনলৈকে চলিব আৰু কিয়ৰ বিষয়ে আজি ৰেলী হৈছে, প্ৰচেছন হৈছে? নমস্কাৰ, মোৰ নাম মুকুতা হোজাইচা, মই ধনশিৰি ক্লাষ্টাৰ লেভেল ফেডাৰেশ্যনৰ প্ৰেচিডেণ্ট হয়। আমাৰ ইয়াত 11 তাৰিখৰ পৰা 15 তাৰিখলৈকে আমাৰ কাৰ্যসূচীসমূহ আছে, য'ত নেকি আমাৰ SRLM-এ আমাক গাইডলাইন দিয়াৰ কাৰণে আজি প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে আমি 11 তাৰিখত ৰেলী আছে। তাৰ নেক্সট দিনা আকৌ 12 তাৰিখে ল'ৰা ছোৱালী বা নিজৰ SHG-ৰ মাজত পেইণ্টিং কম্পিটিশ্যন। তাৰপিছত 13 তাৰিখত আমাৰ নৃত্য গীত সেইটো কম্পিটিশ্যন হ'ব। আৰু 14 তাৰিখত আমাৰ তাতেও সেইদিনাও গীত আৰু দেশভক্তি গীত আৰু পিঠা বনোৱা কম্পিটিশ্যন আছে। তাৰপিছত 15 তাৰিখত যিমানখিনি আমাৰ VO আছে, সেই VO কাৰ্যালয়ত পতাকা উত্তোলন কৰা হ'ব। আৰু তাত আমাৰ ক্লাষ্টাৰ লেভেল ফেডাৰেশ্যনতো 15 তাৰিখে আমি স্বাধীনতা দিৱস পালনৰ উপলক্ষে পতাকা উত্তোলন কৰা হ'ব। আৰু আজি কিমানমান গোট খাইছে আপোনালোকৰ মহিলা? আমাৰ ছয়টা VO-ৰ আহিছে মহিলাসকলে। কম হ'লেও আমাৰ আজি 500মান মহিলাসকল আছে। আজি ইমান কষ্ট কৰি আপোনালোকে পুৰা ৰেলী কৰিছে আৰু কাৰেণ্ট যে দিয়া নাই, বিজুলী, ইয়াৰ বিষয়ত আপুনি কি কয়? এইটোতো আমাৰ ধনশিৰিত যেতিয়া হয়, বহুতখিনি অসুবিধা হয়। যেতিয়া বৰষুণ হয়, ৰাস্তাত ইমানখিনি জংঘল আছে, তাত বিজুলীৰতো ইয়াত অসুবিধা থাকে। কিন্তু আমি ৰাজহুৱা হিচাপে আমি মহিলাসকলেও বহুতখিনি আপত্তি কৰিছোঁ, কিন্তু বৰষুণ আহিলে আমাৰ কাৰেণ্টখিনি নাইকিয়া হৈ যায়। কিন্তু 75 বছৰ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টৰ দিনত, ডে মানাৰ দিনত এনেকা হ'ব নালাগিছিলে। আমিও সেইটো বহুত দুৰ্ভাগ্য যে আমি আজি ইমান বছৰত আধুনিক দিশত ডিজিটেল দিনত আমি আছোঁ, বসবাস কৰি আছোঁ ভাৰতবৰ্ষত। এতিয়া আন্ধাৰত আমি থাকিব লগীয়া হৈ আছে ধনশিৰি আৰু বাসীয়ে। ৰাস্তাৰো প্ৰব্লেম আছে, ৰাস্তাৰো কিবা কয় নেকি বাইদেউ আপোনালোকে? ৰাস্তা বহুতখিনি আমি এপ্লিকেশ্যন দিয়া হৈছে আমাৰ মহিলাসকলৰ তৰফৰ পৰাও, গাঁওবুঢ়াসকলৰ তৰফৰ পৰাও, কিন্তু আজিলৈকে একো ৰাস্তাটো হোৱা নাই, কিন্তু হ'ব বুলি আমাক জনাইছে ইমানখিনি। কাক দিছিলে এপ্লিকেশ্যন? আমি ইয়াত যেতিয়া CEM আহে, তাৰপিছত আমাৰ ইয়াৰ যিমানখিনি অথৰিটি পাৰ্চন আছে আমাৰ অট'নমি কাউন্সিলৰ, তাত আমি এপ্লিকেশ্যন দিয়া হৈছে। আগতেও মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী অহা টাইমতো আমি দিছিলোঁ, তেখেতেও কথা দিছে, আগতেও কথা দিছে, এতিয়াও কথা দিছে, আমিও ৰৈ আছোঁ যে কেতিয়া হ'ব। কিন্তু আমি আমাৰ মহিলাসকল হৈ পেলাই সোনকালে এই ৰাস্তাখিনি হয় কৰি দিয়ে, সেইটোৱে আমি আশা আছোঁ আৰু। কি আছিলে? আমাৰ আজিৰ প্ৰগ্ৰামটো হৈছে সজাগতা শিবিৰ, য'ত নেকি ঘৰে ঘৰে তিৰংগা পতাকা লগাব লাগে, তাত ডিছপ্লেও হ'ব, তাত উত্তোলনো কৰা হ'ব। সেইকাৰণে আমাৰ গোটেই গাঁৱৰ মহিলাসকলেতো নাজানে, গাঁৱৰ মানুহসকলে নাজানে, সেইকাৰণে আমাক ৰেলীৰ যোগেদি সজাগতা কৰাৰ কাৰণে আমাক এই আজিৰ কাৰ্যসূচীটো মানিবলৈ দিছে, পাতিব দিছে। Tangte pini adap abirta abangke la-ansi kangton iklo.